40 más. ¿Eh? 40 más, 40. Bueno. Kibono mwaligo kora moinari. Kwende byamba biribya bituma bya bongorore tu. Mm. Twachikora ranga tuko bibeka biche bibute. Bade mbura mune chako next week. Ndocha bali mungo kokoli kubara mangana. Just tell me something, eh? Ngento nkere kyanchandire sana mumura. Nkora na nintemete kubalendo mochia. Lakini etugo etabe etimochi igobono nchitingio. Chimboli no ruchi chimboli enchiranere chakire gesomo sawo imwandeterete omusamaro. Musama osoro. Gesa chichaga tindo chiwo sichimo ebintu byane mbuyabire. Litanga none menanda tali kunyim beka buna yale maintenance ye menanda inere gasia tindo chiwo sembuye. Alafu chimboli chiatwalira mamiri ntanya kumanya mamiri getentaroje. Njendo cho no mumuroyo koma selindi. Chimboli amamira toko none mbembe ajire. Ekorui amatuka yonsi pinga kita kabera karo moshi oriyo ndo korubagara moina ariyo gosena kinga kiari oriyo ruete sondu moina otieno ekera arenga nga kichimbo chitaye gutwara mami bono chiache gocha mnembe embeo ya chora na no soro abuno wata gana gaga what I am thinking ante anga tebi moshi ori tigagende moisa ni morari ndi chimbuli amatuka abira atatu lakini anko gasirika yatagira abantu abange moyo njena inki mokuriero bokima osana kaboko anko inkirende mogo koranga goira ni biasa inkirende mogo koranga bono tutwara umuntu chimbo bono bigocha gokuri ori no chogoke yama miriari achakirari fati na litarante bininki bigokwa no chogoke nifyu ya muigwa ya tige gosori ntuli gokorera mari gosori etugeye goikerendo akombiyo gokwana nje narengera ringaki igotogo nabuto nya koiga ligi omuntu mwa na nje tali ngosoro narengereri tali nganko gatimo mweru yabo nana kanyerera machi bisanda gesanya kagenda tindoki yama na irende kwaira litoke ngare ligoche lili atobire liko mboro ncha toro nya class kiane orente gorare to girasi ando kali na bali goshe na ma taka na mabera lingi bono asina ikire ane nchira ndoche omaite konya nakamukwanire bintu okora bwango mwamubekereri ibetu gete yani nabwate otware ochakire gutware mbeo gete ntancheti na nchekero nkoro mo kori gasia chakire yangote yangu tuli kuwana yangote mushara ko mwelibu oikwira ni 700 na ya kore gasi ndondo je no maito yoro to so na serikali eli bunenge 700 onye ndiya manyete right cha 700 nchiko isana inenge mono abwenete ko minimum 4000 yebo lakini bona no ngejwe ako nyoreri asenge njotie nutu akamoire 800 bono bado ntoko kosa ako korati anja ye tomo ndako no nga 4000 nje ndara kore gasi kireso zo atane mocheno manene anko bono kireso tiga tomo seri tucha korengere kurwangu nando mai toko chinyora senji gasi okokora ogo ikobo ke chinsa chiri yakoboka kenda oire ichi omanye chinsa chimboli chikoenda omanye chinsa chombe chikoenda omanye nana kichese chikoragira chingoko onye wanchira ni bintu ebinokore I have no problem you can 4000 chiwe saire ngokori yaenda agera man la tinko no bibiti mugaso kwalirenga mugaso bono okumama tena baya bano 70 onye dio marogo bakwalirenga chibesa kwalire lituko 200 ayebweka 200 times 30 nirenga ibo 60 akia paisi na ile oya chete ne litoke timaiti sarasi enjara yandi omumurori oikagenda nabona akore irigo asante
Utabuli naende. Ande mate nje. Katika. Ango. Wajeni kwa tani chiribu nyepi. Okwanga. Ndato mlolia. Hapo kulie echwara amone go chigaita. Ochoti kama somo lakini tuigwana nire. Agente getanga ninta ite korra ngorachi. Ya manzo. Monete bana bwangu. Mburuchi aini mona yo. Kwabo. Karabo. Ama miriali nkumeti.